Пӗлтӗр Шупашкарта хӑтлӑ тавралӑх йӗркелес федераци программи пурнӑҫа кӗме пуҫларӗ. Вуншар ҫурт картишӗ сӑн-сӑпатне улӑштарчӗ. Константин Иванов скверӗ, мода ҫурчӗн таврашӗ ҫӗнелчӗ. Кӑҫал ӑҫта мӗнле ӗҫсем тумаллине тӗп хуламӑрта пурӑнакансем хӑйсем те сӗнме пултараҫҫӗ. Хӑтлӑ тавралӑх йӗркелес программа пулӑшнипе чӑн малтан халӑх йышлӑ ҫӳрекен вырӑнсене тирпей-илем кӗртеҫҫӗ. Ҫак лаптӑксене палӑртасси икӗ тапхӑрпа иртет. Пӗрремӗшӗнче пуринчен малтан хӑтлӑлатмалли вырӑнсене ҫирӗплетеҫҫӗ. Хальлӗхе ку списокра 18 адрес. Сӗнӳсене нарӑсӑн 9-мӗшӗччен йышӑнаҫҫӗ. Иккӗмӗш тапхӑрта вара ҫак списокри вырӑнсемшӗн сасӑлав пуҫланать. Вӑл пуш уйӑхӗччен пырать. Халӑх шухӑш-кӑмӑлне Шупашкар хула администрацийӗнче ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑх тата хулара тирпей-илем ӗҫӗсем ирттерекен уйрӑм йышӑнать. Хӑвӑр шухӑш-кӑмӑлӑра палӑртас тесен тӗп хула администрацийӗн сайтне кӗрсе сасӑламалла е 23 44 18 тата 23 44 19 номерлӗ телефонсемпе шӑнкӑравласа пӗлтермелле.